Үчүгэй иһинэн мин Никифоров Егор Трофимович диэммин. Бэйэм Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин чиэһин көмүскүү турабын. Бу күөн күрэскэ бэйэм Үөһэ Бүлүүттэн тардыылаахпын, Чукурска куоракка төрөөбүтүм. Иллэҥ кэммэр чүмэчи оҥорорбун, ааҕарбын сөбүлүүбүн. Үксүгэр ааҕар кинигэлэрим олоҥхо, саха фольклора, этнографията. Бүтэһик аахпыт кинигэм «Кыыс Дэбилийэ». Олоҥхоннон мин уопсайынан 22 ааспыттан олоҥхолуубун, дьарыгырабын. Уһуйааччым Василина Баланова аан бастаан кини бөлөҕөр Күн Сандаар диэн бөлөхтөөхпүт. Кини бөлөҕөр кэлэммин аан бастаан онно кыра ырыа оҕотун үөрэтэн барыммын толорон аҕалаан бу билигин соҕотох толорууга холоно сылдьабын. Олоҥхолоотохпуна эттиин-синниин, дууһалыын сынньанабын, туругум туругум хороҕор үлэ үөһүгэр сылдьан били туругун ыһыллаалар дии. Ол оннук ол ыһыллыбыт турукпун саамнык көннөрөр, санаабын сааһылыыр, өйбүн санаабын ыраастыыр диэбит курдук сөп. Онно илэн кэм кэм кэммэр ааҕарым үрдүнэ ааҕарбын сөбүлүүрүм үрдүнэн чүмэчи оҥорорбун сөбүлүүбүн.